Hello, ka nampi te ho. Tuni nikho a jong video thei na bon chang khan lim soh kei kit uvin. Tuni nikho a special guest khat inei uvin. Ama chu hile, Israel a um Nu Shlomit Kipgen toh ama toh in kihoulim diu hin. A background lang ho le neo neo hin doh diu chule nam angailut dan ho hin doh diu hin. Tuni channel uva Nu Shlomit Kipgen, lemna chibai na bol ute. Hi no, dam dam na no? Hi, henge ka dam dam e boi. Tuni hi nom tah in kihoulim tin na no. Doh ding neo neo ka nei jin, ating le nangin ichan gei a Kuki nam sung hi na ngailut ham ti hi. Kei keu lou na mi jousen mudoh thei khat hi in. Gal lai masanga jong chule gal lai a jong tuchan a na panlah dan ho hi kihe in hijeh a chu. Mi tampi in ahen ahi jongle, ama chu hoilai a um ham, ipi bol ham ti chu het nom ding ka tahsan. Hijeh chun, tuhin alhangpi a khatvei ding ahi, nang le nang khatvei introduction kibol ham no? Oh, kipa um e, tunin chutibang phat pha nei hin pe jeh in, masapen in Pathen pa hasim ka thangvah in ahi. Kei ka hile Israel a um ka hi in, ka min chu hile Shlomit Kipgen, Sa Harabani ahi e. Themkhat ga nung che le hen na. India na um lai a Manipur sunga hoilai kho ho nahi ham? Oh. Hoilai kho a cheng ho nahi? Oh, India hi ka um lai uva hin, ka um lai a hin, mun chom chom a kana um uve o. In hi kana hao uvin, tua hi, ka umnau hi kisei le, tua hi in langa hi Vengnum ati tauve o, keiho um lai chu Lamka a chu Churachandpur Lamka khu, Haokip Veng kiti khu, keiho um lai a Haokip Veng kiti khu Vengnum ati tauvin o. Chilai mun a kana um uvin, chea khu kana cheng uvin. Chea kona chu Marveng a chu, ka nu le ka pan in, mun acho be kit lhonin chea chu in ka sauvin chea chu naote ho, keiho school kaina chu, chapang ho school kaina nai dom di tiuva chea chu kana kichun uvin na, Marveng a chu kana cheng uve. Pa me no tile, thudoh ho ban ban che jeng tin na. Masapen tah ga sei nom chu, ana gel se hi in la thil ho hi akihet thei ni ga cheng khat cheng ni kin sei jeng de hin na. Nang hin, mi hi tampi hin gel hen lang le nang hi billionaire, millionaire jong na gel mai thei na. Ajeh chu na thil pha bol ho hi ga ven ahile. Nang chu Kuki nam lamkai khat jong na ka hi pon, ating le. Asei dinga Kukiland gam sunga jong na hi pon. Tua Israel gam sunga cheng na hi in. Hichan gei a nam na ngailut na hi mi hin gel hen lang le ama hi haosa momo, neisa momo tia gel mai thei hi na. Tamjo hin kisei hen lang le na. Hijeh a chu, ichan gei a nam na ngailut ham ti hi nan na kihet hi. Hijeh a chu, laidon hi ucha khat. Iti hile ti tabanga thil pha bol nam sunga, nam ngailut na hin nei a, iti a, iti tah a na hin toh ham na. Ok, kipa um e. Hiche hi nam ngailutna hi ipi jeh a hi, hiti lom lom a kahung nei ham kati ahile. Ei, in langa um lai hin, eimi ho hi, ei Kuki society ho hi, keiho hun lai ati tate, mi genthei hi itam uvin na. Mi genthei u hi itam uvin, ahile kei hin, Israel kahung a hi, Pathen in, tongthei, na ho tongthei dinga damna bitna eipeh a, ka soma khat ho a chu, in lang ho chu, agenthei ho chu, kan kithopi ji ahin. Agal lai hi, lang gal masa lang, gal masang hi, hijongle. Adih dia gal lai a jong hi, ga kisei jing le imatchah ho na, amin vang chun ga sei hing katin hetthem jing diu ahin. Imatchah ho jong chu, eiho jong chohna dinga hung sei teng ule kei jong chu kahithei chan a hi kana pan ji hi. Ajeh chu ipi jeh ham tile Kuki society hi mi genthei te atamjo ihiuve kati nom e na. Chijeh a chu kei jong chun, kei chu ka background chu ga kisei jep le chu kan seina dinga chu, kei chu, in a ka um lai a chu, neh le chah, sil le chen imacha kanu le kapan akivat in eikoi poi na. Ima jouse, thanks God, ima jouse kana nei e. Hijongle adang ho hi kei a ding bouseh, I'm not a selfish person because I'm looking for other people na. Midang ho jong ivet teng ahile agenthei ho, ei nop tah a kium a, isopi dang ho chu genthei tah a hung um diu chu, kamu teng ahile kalai ana jin. Kabol thei um hih jongle, keima kanungah lai a, in langa ka um chan a jong hi kagel a hi, kalungthim a hi chapang cha ana kihi jongle, Israel che masang a hi, kei Kuki society sunga jong hi, ipi ham khat beh a kana pan ding ahi. Na, ti chu kei lunggel ahi. In langa jong ana um leng, kei a di bouseh, kei personality di bouseh, kei family di bouseh a hi thil katoh lou ding, kanam mipite dinga jong hi panna khat beh kana nei ding ahi ti chu kana tup a jing kei ahin, tunia chu Pathen lungsetna hi, Pa Hashem jal a hi Israel kahung kalson, Israel kahung um in, Pathen in toh thei tham damna ho, bitna ho eipen toh theina ho kitong thei in, damna bitna eipeh jing na ho jong katohna hin, kasoma khat ho hihen lang ahile kabelap in, hitia khu keima mitmu a, kithopi ngai e ti ho chu, kan bol ji ahi. O, millionaire vang kihilou. Kei lunggel dan a hi, mi kithopi ngailutna nei ding ahi, isopi khat ga ngailutna ding ahi, millionaire kher kher ga phah ngai poi ti jong chu, kasopite koma kahin seidoh nom ahi e. Kipa um e. Tile themkhat, background gal masang jep ho gachin nung chep tin na no. Gal masang lai ho a chu, Manipur gamsunga ichen khom lai chu nan esan te chu na. Icho lai chu na nasatah in nam na ngailutna khat kilang in. ISTV jong sponsor na bol e ti jong kijah in, hiche hi nana bol tahtah ham, ahilouleh iti lam sanga nana khel uva ti hi, itobang ho nan bol ham ti hi nan hilchet thei dem? Oh, good question. Hiche hi hile, nikhat hi YouTube a hi, YouTube hi kan vet ahile hin, ISTV hi kan mu chu. Ahile, eimi khat hi ham, koi ham, tia, alim chu, alink chu kalah doh a, naote khat hi kathot a, hichepa number kadei, katile hiche phat hung chal chal in kahung kihou le hiche Paoneo ana hi na, Paoneo Haokip na. Ahile, hichea chu kei chu promote kan bol e, kipa um behseh, kipa um behseh jing e, hiche tobanga, Kuki channel jong inei tauvin tia chu kei chun promote kan bol. Ahile, kabol di chu ipi, kanam mipite dinga ipi kabol thei um ham ti chu kan gel ahile. Athilbol ho chu kavet vet ahile, mi ho hi guest akou ji chu. Ahile hiche ISTV a chu, mi guest akou ji ho hi, inlang kile teng ule abhara ding beh u tia chu themkhat envelope a kana koipeh in, hiche phat le nam ngailutna a chu, nam ngailutna jal a chu, eiho muffler na, Saipikhup muffler khat tong chu kana peh thah ji ahi, hiche chu inam eiho Kuki society inam dinga kabol thei, hiche chu, kana bol chu ahi, ISTV a chu na, kum khat, 1 year, sponsor hiche chu kabol chu ahi. Kipa um mong mong jing e, nam na ngailut dan hi, jong kasei tan. Kuki lamkai khat ong nai kahi pon na. Hiti banga numei khat nahi a, nanei nagou napu dai. Hitia nam na ngailut hi, Kuki chate jouse jong hi, hitin kingailu cheh leu hen, ichan gei nam khangtou dem. Kuki chate hi gaven ahile, sap le leng ahilou le chun, MLA minister tampi um e na, sum le pai hao tamtah pi um e. Ahin tuni nang thilbol banga, nang kiphal banga hi, akiphal a koima um beh poi kiti le, kisei val lou ding ahi na. Hiche lai chungchang a hin nan itobang lunggel nei em na ti chu, hitia ikingailu ikithokhom ji lou nau pa. Oh, hichea hi kingailutna hi, ei Kuki society a hi akivat e kati nom e na. Ajeh chu, ahao jong itam tauve na, tu hin, tu phat hin. Kei lunggel dan a hiche ho hi, khat le khat hi kitosot u tu tin, pangkhom ute, ti chu kadei ahin. Kei jong nei gel vai le, oi, hiche Israel lang peh a kona hi, ti di. Kei jong chu millionaire kahi lou chu. Hijongle, kanam chu kangailut behseh jeh a chu, ipi ham min tekahna, for example, min in asa ahile, athih kilbeh in gakipang hen tia chu, pan kahin lah ahin, hiche jeh a chu kanam mipite ho koma kan seinom chu, ahaote koma kan seinom chu, special na, ahao anei ho koma kan seinom chu, ana ngailutna a mi ana kithopi khalou ho, kithopi ji helou ho dinga hi tunia hi keima na sopinu kahung seinom hi. Kei hiche channel jong, X-Men channel kakihoulim honna jong ana veuvin lang. Ngailutna jal a kahin sei ding ahin, tua kaseinom chu le anei ahao ho hin, aneilou ho, panpi ngai ho, eiho Kuki society a chu ana kithopi dildil uvin lang, pangkhom le hen. Phante, pankhom hi hatna ahi, akiti in. Chuteng le, eiman in building hoitah kisah ding, fencing hoitah kibol ding, gate hoitah kibol ding. Ahile i in henga pa chun, anchang neh di jong neilou. Chu chu nopna sah u nam, ti jong chu tunin athah in ga kigeldoh kit ute ti jong. kahin seinom in kanam mipite koma hin. Tuni chana ngailutna ji helou. Ama keia di bouseh kiti ho hin sopite ho lungthim athah inei utin, Pathen hing ho, Pathen dihtah ihou uva ahile, ngailutna hi the first a ikoi diu ahi ti jong chu hinkho a hi kahin seinom hinte. Kaseidoh nom ahi chu chu na, ngailutna hi. Ngailutna hi, ngailutna in ima jouse abol thei in. Chijeh a chu ngailutna hi, ei Kuki society a hi, pun be le ti chu kadeisah ahi e. O, mong mong jing e, ajeh chu, tua na sei ta na no, kingailutna lhasam e natin. Kuki chate hi mi tamtah ong kihilou ahi. Ating le, hiche 100 na hi 70% ham tabang hi, mi hi aneisa tan, ahin 30% tabang hi nasatah hi, vai kihe kiti le kisei khel pon tin. Ahin 30% ho hi tia hi, dom leu hen, tunia hi jat dang nam dang ho chen khompi ho hin. Einuisat lou na, ajeh chu nang nahao vanga khat agenthei jeh in, agenthei ho amu a chu min eiho eimu uva. Tia chu, einuisat bol hin na, nan sei tan adin kitho khom hatna hi pan, machalna hin antin na, kipa umin. Ahile, chulai pa chang khan doh lona chu, gal lai na dong pan athei thei na pangin, tu nong na pangin, ating le, genthei hahsa nelou chalou jong hi nan, na vethim thei pon, ajeh chu, lai chomkhat ga nung chi jep le hen. Tu masang jep ma, sopiu ta chapa Malsom, volunteers na. Ama hahsat genthei na ho jong chu, hitabanga hi tu, panpina ngaichatna hin kiphon in jong. Nang nong nasatah in pan na la in atin le, tu chan in na chate jong hi, nangma vetkolna noiya in school na sol e ti jong hi, akimu in kipa mong mong in. Hiche ho bang ho hi ga ven ahile, ken jong kan lunggel in kana sei jin atin le, tia YouTube platform in jong kana sei jin na. Ajeh chu ama hi inam uva dinga frontline a volunteers ahin. Atin aji jong umlou hin achate tabang kisin sa in le lou neilou tabang genthei asat ta um hin. Hia hi nam mi hin tu khom a pan la khom diu ama hin khu alou le chate hin khu sim diu ti kana sei jin. Ahin mi hi ichan kisei, ichi kisei dam in joi na sei bangin haosa anei tampi vanga kiphal nom a um behseh pon na. Tuni nang kiphalna banga hi mi hi kiphal chih leu hen inam hi khulang peh pha diu tan na. Hiche lai ho hi nangin puhnatna nanei jiem? Hiche bang ho. Chi thua vang hi kapuna mama jing e. Anei ho hin, ajo a themkhat akibang thim in na, question ho chu. Athah in pengthah utin, kanam mipite ho. Kei vang ka in hi, keima hin neh le chah kahao ding, ka inhengnu chun, ka inhengnu ham, ka inhengpa chun anchang hon ding neilou. Chuvang chu kei vang imu jong ka imut theilou hel ding ahi. Chijeh a chu, nachanga navahset a na um chu nop nasah hinam? Nasopi ho, aneilou ho, namu teng uleh hi, ti chu question kabol nom kit e, kanam mipite koma. Kei vang chu, chea chu, kahi theilou ahi di. Keima joh ingol ing katin kasopinu aneilou joh, aneh ding neilou pa chu kape nom joh e. Chuti bang chu ahi na, kei lunggel chu. Chijeh a chu mihem, life is very short akiti banga chun, hinkho inei chomkhat sunga hi Pathen natong ute, khat le khat kilungset ute, aneilou ho kipe ute, aneiten anei ho peuvin, ti chu kadei ma, kadeisah mama jeh eiho Kuki society a. Ei Kuki society hi selfish kasa e. Hangsan tah a kasei ha. Kei hi millionaire jong kahilou pi, hijongle ngailutna kanei jeh a chu kan bol chu la, ahile houin, houin natiuvin, houin nakai teng uleh, Pathen thu chu nasei teng uleh, in langa jong chu ipi ong. Ngailutna hi chu la, amasapen a chu ngailutna chu, ngailutna lou a chu iti, Pathen jong ihou thei diu, ngailutna neilou a, lungthim phalou tah a chu houin jong iti nakai thei diu ham kati jong kasei nom kit e na. Chuchu hi in. Chuteng le hin thil khat hin sei be kit leng. Tu gal lai a jong hi, tua Malsom isopiu pa banga hi, frontline hi tah ta, gal a apang ho hin, galsat ho hi achateu, jineite hi achateu hin, school nei ho hihen lang ahilouleh, themkhat anei ho hin, achateu hi school kai jong hi gavetpi leu tin ti jong chu na, kadeisah e, kachong chu katepna hi kanam mipite na, kan seinom, chong chu kan tepnom na hin tin, chuphat le, society hi ikhantou diu idei uva ahile hin pankhom angai e. Pankhom angai ken kanei poi. Nang nanei ti dilou. Ilungthim u hi open tah in koi ute. Selfish pou te, ti chu kaseidoh nom in, pangkhom ute. Chuteng le thil khat kahin seibe nom chu na boi. Chu chu nan sei ahile. Anei ho, ahao ho chu nan sei. Na bana chu thil khat kalungthim a hung kilang in. Tua in langa isopi ho. Sunga hi Kuki society sunga si, hi MLA ho hin, MLA ho kasopi te ho koma kahin seinom chu ahile. Thil khat kasei nom, kahin seinom chu ahile. MLA hi ikiti teng uva ahile hin. Eiho ma-ang di bouseh hi MLA hung kaidoh teng ule hin. Nangho ma-ang di bouseh hi nahol jiuvin. No, no, no. Chuchu dihlou hoi. Kahin seinom chu, MLA ikiti teng ahile, eima area district a chu, inam mipin ahin lhendoh le corruption hi atam mama jingin. Chuchu, ipi chu hitale, corruption henlang, corruption lou hijongle, nung kaidoh teng ule hin. Lungset tah in, MLA ho hin thil khat nahet diu chu kasopi te hin. Nahet diu khat chu MLA kahi e tia, ego nanei diuva kadeilou ahi. MLA kiti phat le hin, I'm the public servant. I am the public servant. I am the servant of my people, my district, my country, my state, ti khu, khuti khun gel uvin ti chu tunia hi kaseidoh nom e, MLA is kasopi te koma hi. Kipa mong mong jin a lunggel chu, adih a, hiche lai Kukiland gamsunga tua gal nei lai pet uva hi, hitobang a hi, amilip hin nei soh kei ding uva hi, lom tah le ngaichat um tah khat chu ahi. Hitobang lunggel hin sir ho chunga kipa thu kasei jin. Ateng le, question achaina lam ngang tan tin ano, kan doh be nom khat chu. Martyr song nakithopi e ti hi, akijah in hiche hi hoilai lai chan gei nakithopi a, iti dan a hitobang hi, ahilou le nanga atam lou le nabol jom jing nalai ham ti hi nan sei thei dem? Oh, martyr ho khu. Oh, oh. Hiche hi na, ka stop poi, ka continue ahi. Kibol jom jing di, ajeh chu in langa mi kamatchat ho na, naote ho hi aboi teng ule ki continue thei lou hin na. Amaho condition jong hi kavet ji angai boi. Chijeh chu amaho condition dungjuiya hi kachah ahi o. Amaho jong, amaho personal life a, atoh atham diu um jin, aki on kah kah ule hitia hi kan bol jiu hin. Abang khat in, comment a hin, chuchu nan sei ahile, martyr chu kangah bangin ahin seiyuvin kangah poi, chuvang chu kahithei chan ahi, chi le nam, koi nam, kei nam, nang nam ti umlou a boncha kei chi hi, bol soh kei ding, vil soh kei ding ti hi Pathen koma kataona ahi in na chi hi, martyr ho inkote hihen lang martyr ho kangaina, kangailutna jo, kangailutna hi, kavetsahna hi chi ho hi, kan bol ahi in. Kibol jom peh di ahi e, akichai tokah. Nahet uva hijongle, kahepoi. Semboi ahin Kangpokpi District lang dinga Semboi chu contact ana bol jiuvin lang. Chuteng le, ikhat Churachandpur langa, Lamka langa hile Mangtaithul. Ama chun na contact thei uve, chulai a hi martyr ka um uve, tia kiphat lam lou tah in ana sei na, nana call thei, ana call thei jiu nahi uve ti chu kan sei nom e. Ka nam mipite koma. Ajeh chu, chuchu themkhat hin seisao jep leng, themkhat hin seisao jep leng. Chuchu data chu kathum u ahi na. Data chu kathum u ahi in, eipeh lou u ahi. Mangtai koma chu, data chu ana thum in kati le, Zo, Paite, Hmar, Lusei, sorry, Gangte, Vaiphei, Simte. Chuchu tuni chan a hi Hmar, ikhat i data hi amu nailou hi. Amu lou ahi vanga chu, ama hin ana vet ji intin, amu mu ho chu kabol thuthu jiu ahi. Oh, chuchu ahi e. Kangailutna kibang, abona Pathen in, Pa Hashem in hin kithopi intin chi hi, katup ahin, aboncha kei va hi, mi takip a keima katahsa hi, hung lhung jou hih jongle, martyr ho, i gam dinga pan nalah nau, thisan naso nau chu, keima nasopinu jong, kapona mama jingin, chijeh a chu kabol thei umpoi, martyr te dinga chu, a family te dinga, aji achate, anu apate dinga het jing theina ding uva chu, bel hihen lang, nam pon hihen lang, paisa themkhat envelope a chu kakoipeh e. Tua nan seitan, kei chun, ahilou le, kimkhat chun ngaito hen lang hile, Kangpokpi lhang le le abol ham ti ang, abang khat ngaito um ding ahi na. Hiche chu hile uvin, Kukiland gamsung sese na hom e ti chu kicheh chan in sei in kipa um in. Henge. Hiche kabol jom jing lai tah ahi ti in sei in kipa um in, Pathen in phatthei naboh in tin, hitobang thilpha nabol ho a, lolhinna ahilou le, sum le pai nasen ho jong, ale ja in Pathen in phatthei naboh hen ti jong chu kaga sei be nom in tin. Ahile noi kihoulim jong chu nom in ahin, nangong na time ho lou na phat ho hi busy chan ahi, hinkho pui na hin na. Phat hi hom tho ding katahsan ahi chun, jona lang na hitin. Achaina pen a, Kukiland gamsunga na nam mi, Kuki chate ho koma, lamkai ho hihen lang, ahilou le mi lham ho hihen lang le, tu gal nei pen a hi eiti bang a hi, advice nabol nom na um a? Nasei nom am? Kipa um e. Tua hi kanam mipite koma kahin sei nom chu ahile, inam sepai ho jouseu hi khat in dingkhom thei uvin ti jong chu kahin seidoh nom in, ahithei le khat in pangkhom uvin, dingkhom uvin ti jong chu kahin sei nom in, kanam sepaite koma, chuphat le kasei bang chun, MLA kasopite ho koma hin, MLA jouse, Kuki MLA jouse hin, avel in lunggel nei uvin lang, kei hi, kei a di bouseh ahipoi, kei family a phatchomna di bouseh ahipoi. Ka Kuki society, kanam mipite dinga hi natong a pang kahi, servant kahi ti chu avel in hiti khun hin pom thei leu chun ti chu kahin tepna kahin nei kit in. Chuteng le, ami takip ho chu hile, anei ho hin, aneilou ho hi ve leu chun ti chu kadei e, chuchu kasei hi. Kingailutna hi athupi pen ahi leiset chunga hi. Ngailutna umlou ahile, imacha jong machal theilou. Igam u jong hi Kukiland imu diu jong chu ipankhom lou uva ahile, imu lou diu ahi ti jong chu kasei nom in tuhin, genthei lheh jong leu hen, pangkhom leu chun. Mihem ihung pangkhom teng popo le, gal kijou teitei ti jong chu, chu kanam mipite kahung vailhah nomna hin tin, kei jong kakipah in, keima nasopinu jong, imacha kabol jou umpon hijongle, Pathen in damna bitna eipeh chana, tongthei dinga eikoi chana hi, inlang society a hi kabol thei chan chan neocha cha hi, kahin bol jom jing ding ahi ti jong chu, kahin sei nom in ahi. Chuteng le, abonchauvin, i umna chet uva um damsel sel utin, chichan chu hitan ti kasei, kasei khel, kasei val um le, kingaidam utin, kei hi eiham jong katho louna sot tan, kaham jong le kaman chet chet jing chi kaham a jong hi, eina hetthem, neina hetthem diuvin, kahin tao kit in ahi, sopite ho, kakipah e, mangpha. Kipa um e. Tunia ikihoulimnau chu ichan chu tahen lang, ipi le tuni kideisah lona chu Nu Slomik Kipgen hin nam sung uva hi ichan geiya nam apuna na ahilou le nam advice abol nom am ti jong hi deisahna ahin, ateng le ama a kona ikihil diu, imudoh diu tampi aumin, hijeh chun kanam mite ho mi tamtah hipouvin, kingailut in kithokhom leu hen, tunia neilou te jong ineisah thei u, ikithokhom leu hen, ti sei dam a, avai jong ahilou le genthei jong um be lou ding ti jong katahsan, hijeh a chu, phat chomcha jong kihoulim hintin, kihoulimnau sunga seima banga seikhel seival ma le kingaidam ute ti jong chu. Achaina pen a seiyin, chule video patna kona achaina gei lunglut tah in vetpi ho jouse chunga nabonchauva chunga kipa thu kaseijin. Next video sanga hoidol pha jong kimuto kit taute. No, kipa me o, thank you. Bye bye. Thank you, thank you. Bye bye.